Store di Loredana Bianco. Everyone told me the same damn thing. You all told me to escape from here. Because this ain't real life, and real life is short, is what they all said to me. So. Primigi Store di Loredana Bianco. Ci troviamo in via Cornelia di Granchi, 28. Soccavo, Napoli. Telefono 081 039 0479. day could be my last, and I'd like to laugh until I burst into tears, and I'd like to run, and I'd like to live like every day could be my last. Everyone told me to go away, go very far away from here. Because in real life it goes by so fast. They said you might. Calzature e abbigliamento Primigi, nei migliori negozi per bambini e in tutti i Primigi Store. Primigi, un'avventura straordinaria! Vi aspettiamo! Primigi Store di Loredana Bianco. Ci troviamo in via Cornelia di Granchi, 28. Soccavo, Napoli. Telefono 081 039 0479. Primigi Store di Loredana Bianco. Primigi Store di Loredana Bianco. Listen to the fever of the glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feather, drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bomb. Ah, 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 Welcome, welcome, welcome in a teeter rock. Screw you, mooey, baby, hit the cedar jock. All you have to know, you gotta just one clue. Take out the glitter bomb, baby, do a rendezvous. Ah, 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 ah. Well, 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 welcome, welcome, welcome in the house of fun. With lion, tiger, baby's got a better run. Shake a little harder with a big damn move. Is all you have to do to the rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh. Listen to the fever of the glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feather, drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bomb. Uh-huh, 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 uh-huh. Calzature IGN Co. Leggerissime, impermeabili, traspiranti. Calzature IGN Co. Sportive dentro. Igienco, belle e italiane. Primigi Store di Loredana Bianco. Ci troviamo in via De Cloziano 105, Fuorigrotta, Napoli. Telefono 081 17 35. Primigi Store di Loredana Bianco. Amici ed amiche di Teleblu, eccoci qua per un'altra puntata di Napolè, una puntata di canzoni classiche napoletane condotta in diretto in studio da Vittorio Verde. Ringrazio lo sponsor ufficiale, la Primigi, e tutto lo staff di Teleblu e il regista Patrizio Turco. Vi auguriamo buon divertimento. Prima di presentarvi l'ospite vorrei ringraziare sempre lo sponsor, Che la Primigi, calzature e abbigliamento uomo, donna e bambino, si trova in via Cornelio dei Gracchi 28 Soccavo Napoli e in via Diocleziano 105 Fuorigrotta Napoli. Ed eccoci qua per presentarvi l'ospite di questa sera. Come annunciato venerdì scorso abbiamo un super ospite, mi è venuto a trovare in altre puntate, adesso è qui con noi, un cantante che ha portato la canzone napoletana nel mondo. Signori, è con noi Mauro Caputo. Facciamo un bel applauso. Abbiamo lo studio pieno. Ciao Patrizio, buonasera anche a te. Buonasera. Che attenzione, no? E allora, buonasera, buonasera. Va bene il microfono, no? Va bene, va bene, Ok. maestro. Vuoi questo? No, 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 è la stessa cosa, maestro. Allora, è come un'emozione, stai? è Come un'emozione stai? avervi qua non con me. Ti emozionare, non ti emozionare. Innanzitutto mi fa piacere di stare, tu lo sai, quando ti voglio bene. Mi fa Grazie. piacere di stare qua stasera con te e poi oltre vorrei salutare ai fratelli Turco. Ciao, a proposito, mamma come sta? Sta bene? Ok. Ah, mi fa piacere. Mandiamo un saluto a tutte le persone che ci seguono Certo. in tutto il mondo, da tutto il Tutto il mondo, maestro. mondo. Da tutto il Mamma mondo. Siamo mia. collegati in streaming su Facebook e ci seguono da tutto il mondo. Maestro, mandiamo un saluto a tutti i vostri fan che ne sono tantissimi. Va bene, Poi va bene. abbiamo Un modo abbraccio, di, un abbraccio a tutti quanti. di salutare. Se ci accomodiamo un poco, maestro, dove si vuole Metto mettere? tu H, io Lo mi- metti H. E allora? Partiamo con alcune domande, maestro, prima di Ah, iniziare la puntata. Secondo lei perché la canzone napoletana ha successo nel mondo, maestro? Perché la canzone napoletana? Ha successo nel mondo. Scusa, ma... Chi la porta avanti? Chi è il maestro? Ma no, no, non sono io, certamente, ma prima di me ci sono stati tantissimi artisti, artisti importanti come, che ne so, Merola, Bruni, Franco Ricci, Aurelio Fieri, ci sono stati tanti che hanno portato la canzone napoletana. Io ho dato anche io il mio piccolo contributo. Non è piccolo, maestro, secondo Vabbè. me. Vabbè, io sono poco così, capite? Mi piace a me di fare... A proposito di piacere, cosa gli piace di Mauro Caputo? A me? Che mi piace Mauro Caputo? Perché io poi mi sembra, però sono un tipo molto molto allegro, no? Quando sto con gli amici mi piace e a mangiare, di scherzare. A Mauro Caputo mi piace poi perché mi piace come canta. A proposito di Hai capito? cantare, maestro, all'età di 9 anni lei si recava con un suo amico sotto a un palazzo antico. Ah, e questo si chiamava Mauro come me, Mauro Barra, detto figlio e Dio, che io saluto la famiglia. Che cosa è successo, maestro? E automaticamente, che successe? Succedeva questo, che andavamo in questo palazzo, no? Questo, sotto a sto portone, e là c'era, tu non lo so se tu sai, che c'erano quelli pozzi che ci stavano. Le tavole sopra. Che le tavole sopra. Allora lui incominciava a darmi il tempo di una canzone, no? Che io vado a cantare dopo. Sì. Vabbè. E noi cantavamo questa canzone sottovoce così. La canzone è... È un brano del 1953, un brano di Enzo Bonacura Cozzoli. Enzo Bonacura e Cozzoli. Cozzoli. Sì, la canzone ha per titolo Vennegna. Vennegna, questa canzone poi nel 71-72 facevamo un 33 giri, poi ne parliamo dopo, con arrangiamento del bravissimo maestro Raimondo Di Sandro, che non lo so se sta in ascolto, comunque vado a salutare Raimondo Di Sandro, e fece un lavoro molto molto importante. Per voi il maestro Mauro Caputo con Vannegna. Essa ricetta isse e dolce stufa, ecco una pigna a mano ricetta prova, poi fu in un brugli vase che va trova, per quanto tempo senza si lassa, senza si lassa. Gente, gente, campagna, gente. Dimmi, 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 Mentre adoravo stesso spogliava vigna, l'uomo che una compagna sempre va trovare. Pensando figliola, figlio, si dolce a sprigna, i che vennegna si mettette a fare. I che vennegna si mettette a fare. Dopo stufato e dopo tre o quattro sere, L'ognora si incontraia con una ognora. Sì che l'ognuno sa fare amore, noi che aspettiamo per ci apparentare, per ci apparentare. Gente, gente, campagna, gente. Dimmi, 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 Mentre adoravamo stesso spogliava vigna, l'uomo che una compagna sempre va trovare. Pensando figliola, figlio, si dolce a sprigna, i che vennegna si mettette a fare. I che vennegna si mettette a fare. Amor, amor, sempre che sta fa. Dimmi vennegno in là, dimmi vennegno. Che orchestra! Grazie, grazie. Bella orchestra, maestro. Ti piace Questo? questo? Bello, bello. Veramente bello. Beh, questi sono gli arrangiamenti che si facevano una volta. Lei la passione non l'ha mai abbandonata, maestro. Negli anni 70, andò a pranzo con degli amici in una trattoria. Con, lei c'era un suo amico, Peppino Casola. Mi invitarono a pranzo con degli amici. Ero io, Peppino Casola, che era un chitarrista, E Gennaro Capparrone. Giovanni San Germano, Antonio Gicco, che io vado a salutare affettuosamente. Ciao Antonio, saluto a te e a tua moglie. E Gennaro Capparrone. Capparrone che era un costruttore. E l'aiutò ad incidere questo... Cominciai a strimpellare la chitarra, Peppe Casola, il maestro Peppe Casola, e io incominciavo a cantare. E quando mi sentii cantare Capparrone, dice, ma tu perché non fai un disco? Come non voglio fare, ci vogliono i soldi. Mancano i soldi, come facciamo? No, non ti preoccupare. Convenzionò Si mise lui lui questo a disco. disposizione. Come si chiamava questo primo CD, diciamo questo 33 Si giri? chiamava Celentana, un pezzo di Celentana era un pezzo di Peppino Russo. Vogliamo ascoltare una delle due canzoni di questo CD, questo Sì, questo 33 queste giri? Sono canzoni purtroppo che non si cantano più. Vabbè, questa è figurati, è Palomme Notte. Palomme Notte. Di Salvatore Di Giacomo. Allora, questo brano è un brano del 1907, gli autori sono Salvatore Di Giacomo e Giovanni. Sì. Va bene, ascoltiamo Mauro Caputo. Thank Tiene mente sta palomma, come gira, come vota, come torna un'altra volta, sta cerogena attenta. Palomma che steno lume, non è rosa e gesummina, e tua forza che avvicina, ti vuoi mettere a volare. Vattene a loco, vattene pazzarella, va palomella e torna e torna a st'aria così fresca e bella. Come pica e pure, ma vaglia piano piano, e che mi brucia mano per te ne volere cacciare. Carolì per un capriccio, tu vuoi far scontentare, e poi quando l'hai lasciata, tu adunata puoi volare. Troppi cuori sta stringendo, questi mani piccerelle, ma fornisce questi scelle, pure tu te puoi bruciare. Vattene a loco, vattene pazzarella, va palomella e torna e torna a st'aria così fresca e bella. Come pica e pure, ma vaglia piano piano, e che mi brucia mano per te ne volere cacciare. Tornava palomma notte, din dall'ombra tu sei nata, torna a stare imbalsamata, che ti sape consolare. Dinto scuro e per me sola, sta carne ardesse struie, ma ardesse a tutte e due, non lo posso sopportare. Vattene a loco, vattene pazzarella, va palomella e torna e torna a st'aria così fresca e bella. Come pica e pure, ma vaglia piano piano, e che mi brucia mano per te ne volere cacciare. Queste sono canzoni di... Non si sentono, non si sentono più queste canzoni. Non si sentono più, però mo che hanno fatto cena tutti quanti, si sentono a Mauro Caputo su. Lei è un cantante da salotto, è un cantante da ascolto, si rilassano dopo una giornata di lavoro. Sentendo Mauro Caputo, la gente si sta proprio rilassando a casa. Senti Vittorio, Patrizio mi ha accennato una canzone che io volevo, la dedichiamo. Purtroppo questa signora Molluchella non c'è più. Ah, ci ha lasciato Molluchella. Però noi ci dedichiamo questa canzone, penso proprio alla ci sta sentendo. Un saluto a Michele, il marito, e a tutta la famiglia. Che canzone? Mi è dispiaciuto tanto. Va bene? Che vuoi sapere? Sì, sì, la canzone è quella. Che vuoi sapere? Mauro Caputo. Eccola qua. Tre anni amore, quando rispetto pareva una creatura, una morzatura, ma stretta per tre anni che sto cuore, ma vuoi sapere ragione, che ci fa separare, dici che mi vuoi bene, dice che vuoi io mi torno solamente per non pensare, tutti i giorni prego a Dio per te scordare, pensa sempre a sta vita nostra che sarà. Vuoi bene a me, forse io vero ma sto bene non basterà, per creare fra tutte e due la felicità, a che io saccia manca l'amore da bocca. Questo carattere cattivo, soltanto stranazze mi battono, e io non voglio soffrire sto dolore, no, non mi voglio dannare. Addio Maria, se lo prezzo che non voglio più pagare, ci fatto tante cose per te cagnare, ma basta, ma manca forza e l'affrontare, questo carattere cattivo. Forse io vero, ma sto bene non basterà, per creare fra tutte e due la felicità, perché io saccia manca l'amore da bocca. Questo carattere cattivo, soltanto stranazze mi battono, e io non voglio soffrire sto dolore, no, non mi voglio dannare. Addio Maria, se lo prezzo che non voglio più pagare, ci fatto tante cose per te cagnare, ma basta, ma manca forza e l'affrontare, questo carattere cattivo. Addio Maria. Che vuoi sapere? Molluchel prega Dio per noi. Questo è un pezzo molto bello. È quello che sapevi scrivere. Quello che sapevi scrivere. Parole significative ed emozionanti. Vincenzo Correale. Vincenzo Correale sapevi scrivere canzoni. Esatto. Ristorante. Musica e, musica e versi. Va bene? E vabbè, abbiamo accontentato. Maestro, volevo salutare, qua si sono arrivati dei dolci. Ah, i dolci. Delle paste, ringraziamo I Pasquale i Le Limone. pasticciot. O Pasquale Le Limone che c'ha una pasticceria la figlia da Fragola a Piazza Castello. Pasquale? Pasquale Le Limone, sarebbe quel signore là con gli occhiali. Ah, salve Pasquale. Ion Vittorio Ciao, Le- Ion Vittorio, Ion come no? Vittorio. Vittorio della lavatrice. È sempre presente, Vittorio. Mi fa piacere. Vuol dire che è uno che sostiene la canzone napoletana, esatto. Bene, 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 bene. Ti è piaciuta no, questa? Brava, brava, brava. Che è una medicina la canzone. La canzone È la, è la- napoletana è la- una medicina. È vero, è vero. Io ci sto senza cantare, mi sento male. Io già cantato. Hai capito? Maestro, un E saluto a Giovanni Pispisa da Messina, quello che è venuto al Sì, ciao Giovanni, ciao, un saluto affettuoso. Ci sta- E ritornando all'album della Acelentana, c'era una canzone che è molto bella del 1918 di Rocco Caldiere e Gaetano Spagnolo, Rundinella. Bellissima. Che faceva parte sempre di quel 33 giri. Giri da Celentana, sì, Da l'ho Celentana, detto. sì. Vuole fare dei saluti, Vogliamo maestro? mandare un saluto, sì. Saluto A a, Papà Papà Ciro. a Papà Ciro, alla carrozzeria Salvetti Alfredo e il centro estetico della tua auto Arzano, ho letto bene? Sì, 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 ma chi ha da acconciare, parliamo chi, chi ha da acconciare la macchina va dall'amico nostro qua. Ah, Dall'amica carrozzeria Alfredo. Alfredo, Alfredo. Carrozzeria Salvetti, Salvetti Alfredo, il Forza, centro forza. estetico della tua auto Arzano. Vabbè, Salvetti, poi ti veniamo a trovare, o no? Vogliamo a trovare, va bene? Ti va veniamo a bene. trovare, facciamo una cosa migliore. Oh. Salvatore, il meccanico vostro. Ah, Salvatore, Peppe. Peppe di Afragola si chiama, no? Ah, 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 un saluto a Salvatore comunque. Va bene, va bene, anche un saluto a Peppe, un meccanico di Afragola con la sua famiglia. E allora, Allora, Rondinella. andiamo con quest'altra bella canzone, maestro. Rondinella canta Mauro Caputo. Tutti gli amici miei sanno che torno, che si partito e no che mi lasciate, so già tre giorni, nessuno fino a mo si è immaginato, che tu cresciuto in coppo cuore mio, merita addio. E torna rondinella, torna a sto nido, mo che primavera, ti lascia porta aperta quando è sera, sperando di trovare vicino a me. Volando per città, nove stramane, tu no, non puoi sapere che te ne viene, oggi rimane, e se non trova mai chi ti va bene, quando te ne vai l'amico sanno che fai volando e torna rondinella, torna a sto nido, mo che primavera, ti lascia porta aperta quando è sera, sperando di trovare vicino a me. Torna l'amici miei, sanno che torno, tutte si sono formate a tutte dico, in da sti giorni, uno soltanto ero più buon amico, non l'ha vista e non c'è più venuto, fosse partito. E torna rondinella, torna a sto nido, mo che primavera, ti lascia porta aperta quando è sera, sperando di trovare vicino a me. Bravo maestro. Grazie. Questi sono tre pezzi che fanno parte di quel disco da Celentano, no? Non possiamo fare tutte e 12 canzoni. Canzoni. Questi. Poi, però, questo disco nel 73-74 fu un fallimento totale. Su cattai solo mio fratello. Pochi dischi 72. venduti. 72, 72, lui si ricorda 1972. più di me. Fu un fallimento totale questo disco, erano belle canzoni, no? Però io poi non è che mi arrendette subito. Aspettai Che succedette, ancora. maestro, dopo? E 78, succedette che poi 78. nel 78 Pasquale De Rosa, che Pasquale De Rosa, che era, che non c'è più anche lui, andiamo un saluto, scrisse per me Per sempre. Che ha venduto 1 milione di copie in tutto il mondo, io lo dico sempre. La musica di Vittorio Rabbona, e scrissero per me questa canzone, Per sempre. La facciamo ascoltare, maestro. Questa la dedichiamo a tutti gli innamorati. Io volevo dire una piccola cosa, ma non solo su questa canzone. Vorrei pregare ai altri cantanti, no, di quando fanno per esempio una canzone classica, non cambiate la musica, perché cambiate la musica? Quello soffrono gli autori. È chiaro o no? Salvatore Di Giacomo, Ferdinando Russo, quando si prende una canzone importante, una canzone conosciuta, facetela con me, come è nata. Potete fare un arrangiamento più moderno, però non cagnate, non cagnate, addirittura cagnano pure i versi, che non si capisce più niente. Non che voglio fare un professore, però è No, così. È così, si cambia tutto, la musica no. rimane quello che è, la musica come è nata. Che si può per sempre, no? Che ha venduto tantissimi dischi, l'hanno fatto uno, nata, l'hanno fatto addirittura i Travelli, va bene? Ma per carità, l'hanno fatta buono, però cagnano il motivo. Quello che ha fatto la canzone, ha venduto tantissimi dischi, ha fatto un successo suo per sempre. Va bene? Vabbè, cantiamo. Andiamo con Per sempre, il maestro Mauro Caputo qua a Teleblu. Come prima sera parlammo e ti chiamavo bene, giuro non ce la sa più, non mi fa più. Stasera che tu te braccia da stregne passa che sta bocca da voce non sento che mo sono felice perché insieme a me resterai per sempre tutta quella che hai fatto con me che stasera mi voglio scordare, senti già in te bene che tu si innamora che non può fare niente, sta gioia mi può far impazzire, tutta vita così abbracciata con te, si potesse fermare sto momento. Ma volesse dormire dolce dolce suona e basta che sta bocca per sempre. Tutta quella che hai fatto con me, che stasera mi voglio scordare, senti già in te bene che tu si innamora che non può fare niente, Nun 'o siente ca mo so' felice pecché 'nzieme a me restarraje pe' sempe. Sta serata è cchiù doce 'int' 'e braccia t'astregno e vaso chesta vocca te voglio. Mamma mia. E si sente ancora, maestro, questa canzone, si sente ancora. Si sente? Come fosse ieri, come fosse ieri. Si sente. sente, si Però in sente. questo CD ci sta un altro successo, maestro. Come si Sì, chiamava? Perché poi, fatto questo grande successo, a parte dopo questo per sempre, io mi sono dedicato anche alla canzone classica napoletana, no? Abbiamo fatto prima qualche canzone. Poi disse a me stesso, ma che succede dopo, Dopo per questo sempre? successo? Ma c'è un altro successo. Non lo so, non lo so. Incominciai a preoccuparmi un po'. E invece poi... Pasquale De sempre Rosa, De Rosa, Vittorio Orabone, Rabbone scrissero T'aggia scurdato. T'aggia scurdato. Diciamo che stiamo raccontando un pochettino... Un poco la storia man mano, però non è tutta. come nasce Mauro Caputo, no? Va bene. T'aggia scurdato. Allora, un attimo solo, prima di andare con la canzone, maestro, ci sono dei saluti da fare. Pasquale manda un bacione ad Assunta e a tutti i suoi figli, alle cognate, tutte. Vittorio di Lavatrice manda un saluto a Carmela di Piazza Mercato e la sorella Geppina con la dedica a Carmela per sempre, l'abbiamo fatto. Abbiamo A Luigi Usarte, la moglie e i figli, e inoltre la pasticceria, saluto tutta la sua clientela a Piazza Castella da Fragola. Luigi Usarte. Ah, brava. Pasquale di Limone saluta il genere Antonio e la figlia Maria della pasticceria Castella da Fragola e a tutta la fascia di ascolti di Teleblu saluta e un abbraccio al maestro Mauro Caputo e Nicola Turco e famiglia. Saluti a Vittorio Verde e alla moglie Rosaria. Grazie, Grazie. grazie di vero cuore, grazie. Maestro, un saluto. Enzo D'Avellino, un saluto ad Enzo D'Avellino. Ciao Enzo, un abbraccio. Salutiamo pure lo sponsor, alla signora Bianco Maria col marito Salvatore della Cittadella. Bianco Maria. Lo sponsor Il marito ufficiale. Salvatore. A Loredana Bianco, ciao Loredana. Senti, io vorrei approfittare di mandare qualche salutina, a quel salutino agli amici cantanti che purtroppo non ci stanno più. Io tengo proprio a mandare un saluto alla famiglia Da Vinci, perché io ti posso dire che Mario Da Vinci mi voleva un sacco di bene, io lo stimavo tanto. Figurati che ogni manifestazione che lui faceva mi chiamava sempre. Mi Eravate chiamavo sempre. Ci teneva tanto. Sì, sì, sì. Poi vorrei mandare un saluto, un altro che io sono cresciuto con le sue canzoni, un caro amico, anche lui non c'è più, Enzo del Forno di Angri. Un saluto a tutta la sua famiglia, va bene? Poi un saluto a Starita, alla Da Vinci mandiamo un saluto a Gino e a Sal. Ciao ragazzi, un saluto poi alla sorella di Sal. E un saluto particolare alla signora Da Vinci. Un saluto anche da parte mia. Poi mandiamo un saluto, ho detto a Mario, a Tony Astarita, alla famiglia Alla Astarita. famiglia Astarita. Alla Ah, famiglia poi, Rocco. Vabbè, io a Mimmo Rocco poi gli ho fatto un regalo, poi la facciamo. Sto facendo un pezzo di Mimmo Rocco, facciamo un omaggio a Mimmo Rocco per la prossima volta poi. Non è finita ancora la canzone. La canzone non è finita ancora. Va bene? Maestro, Allora io approfitto per salutare a Gino Polese con Rosanna Prea. Ciao Gino, ciao Rosanna, Enzo Nappi con tutta la sua famiglia. Va Anche bene? da parte mia, sì. Ciao, ciao. Va bene, andiamo con T'aggia scurdà il maestro Mauro Caputo. Ma perché tu vuoi scordare, poi? Come te la già fa capire che non ti voglio più vedere, pure se in sonno pensa sempre a te, ti vas tu e m'ha già scordato perché sto cuore non ha da soffrire. Sapendo già che chi sta amore Oggi rimane può fornire come con la di fatti già l'incatenate e le lasciate. Stavate non pensare che può pazzia la vita mia è troppo amara verità sapendo che mi può passare son chi che muore cattiva mo che stasera da fermare dove che chiagnere perché perché non parla e non può far capire si sta chiagnendo per st'amore come vorrei poter sognare che veramente mi vuol bene pure se fosse la verità non me ne importa che già fa amore mio da già lasciare. Come vorrei poter sognare che veramente mi vuol bene pure se fosse la verità non me ne importa che già fa amore mio da già lasciare pure se fosse la verità non me ne importa che già fa amore mio da già scordare. Scorda. Voglio ringraziare sempre lo sponsor. Patrizio, se tu gentilmente, Patrizio, permetti quella, quella canzone là, quella tenevo pepe. C'è una canzone un po'. Voglio ringraziare sempre lo sponsor ufficiale, la Primigi Calzature Abbigliamento Uomo, Donna e Bambino, si trova in via Cornelio dei Gracchi 28 Soccavo Napoli e in via Diocleziano 105 fuori Grotta Napoli. Maestro, ci racconta un aneddoto divertente. Scusa, perché non leggi più? Più piano, è la mia radio, sono stati bravi, maestro. Ma è troppo presto, non ci capisco niente. Faceva pubblicità, ti capito? Maestro, ci racconta un aneddoto divertente? Ti ho raccontato qualcosa a te? No, ci racconta lei un aneddoto che vi è successo, un aneddoto divertente artisticamente, artistico. Eh beh, ma queste se ne sono successe tante. Vabbè, facciamo prima questa canzone. Vabbè, poi Come mi si ricordo chiama questa qualcuno. canzone? Che cosa ci Questa fa è una ascoltare? canzone del 57 di Cioffi. Si chiama Chell tenevo pepe. Chella tenevo pepe, con noi il maestro Mauro Caputo. Che era la spina del genitore, una capa pazza e una maniera, una guaglione tutto cuore, tenerezza e sincerità. Chi era onesto e faticatore, era stimato in tuo quartiere, tutto fuoco sempre a lei, ma fin d'anno che era pensato che la tenevo pepe, tenevo pepe, chi se tenevo fuoco, tenevo fuoco, ma che sa fare l'amore quando c'è sta gioventù, si sa picce manco male sto di più. Che la tenevo pepe, disse per testa capo, povero figlio di mamma che l'aveva capita. E che tormento vuoi chi sta amore Fuoco e passione, bene e tortura Che la bocca dolce amara Me le fela sapeva Mentre passava con un sospiro Una risata pugnevo cuore Ma che nata una maniera Solo male ti può aspettare. Quella tenevo beva pazzia con fuoco E se niente capo come gli amici E che uno è buone cuore quando non ragione più Perdi l'uomo, perdo bene a gioventù. Quella tenevo beva, chissà perdetta capo Povero figlio di mamma che l'aveva capita Oi vecchiarella che tutte sere A cena a tavola la prepara Prega sempre, spera ancora Si sto figlio che può tornare. Che la tenevo pepe e chi ci manteneva? oh? Maestro, vogliamo prendere qualche telefonata? Va bene. Allora mettiamo Patrizio il telefono a posto per chiamarci al Prendiamo numero che vedete in sovraimpressione. Maestro, dico pronto? Pronto? Viratella tu, Vittorio. Buonasera. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Con chi abbiamo il piacere? Buonasera. Buonasera a Mauro, buonasera a Vittorio. Buonasera. Buonasera, buonasera. Come si chiama? Sono Gennaro da Casanuovo, Mario, Mario, Mauro. Gennaro da Casalnuovo. Gennaro. Ciao Gennaro, dimmi tutto. Gennaro da Casanuovo. Casavatore. Allora, Casalnuovo, mi saluto a Casalnuovo. Vittorio, Ah, a lui e tutta la sua famiglia, Grazie. Grazie. a te, a te e tutta la tua famiglia, Mauro. Va bene, ti ringrazio Gennaro. Faccio anche salutare la regia a Patrizio. Va bene. Bene, ricambia. Senti, mia mamma voleva ascoltare a un ristorante, Sì, Un dopo la ristorante. facciamo, ci sta in se è scaletta. possibile. Se ci sta, come no? Ce penso l'abbiamo, di sì. ce E l'abbiamo. poi Mauro, a me me la canti una canzone, caro pittore, se è possibile. Pure ci a sta, pure piacere ci tuo. sta. no, Caro Pittore, accontentiamo. vediamo, vediamo un po' dopo. Va bene? Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera. Con chi abbiamo il piacere? Napoli. Napoli canta. Qui Aniello, Aniello da Qualiano. Mauro, come stai? Io, insomma, ringraziando Dio, non c'è male. Tu come stai, Aniello? Bello rispolverare queste belle due canzoni. Qui, fammi un saluto a tutti gli amici. Ok. Mario, Mauro, è possibile sentire un po' catena? Catena. Non c'è, non ci sta in scaletta. Per me tu sei Mauro, catena, per la sei Maria, io per la vita mia, Maria Maria, per te. Tu non mi dici mai, mai una parola, dimmi una moda sola, ti voglio bene e poi fammi morire. Aniello, Bravo! Grazie, abbiamo fatto grazie. un'eccezione, Ani, va buono? Sono tutte belle i canzoni, è inutile. Vabbè, grazie, grazie. Pronto? Pronto, buonasera, con chi abbiamo il piacere? Pronto? Pronto? Ciao Vittorio. Ciao, chi è? Non mi ha riconosciuto. Tante, tante voci che chiamano. Come si chiama? Allora Luca. Luca Ah, Allocca. Luca Allocca, il maestro Luca Allocca. Ah, buonasera maestro. Abbassa un po' il volume del televisore, maestro. Maestro. Maestro Allocco. È sempre un piacere ascoltarvi, maestro. È sempre un piacere ascoltarvi. Grazie, siete molto gentili. Abbassate un poco il volume del televisore, è vero? In modo che ci sentiamo meglio. Allora, maestro, dite. Ok. È sempre un piacere ascoltare la vostra voce. Grazie, grazie, mille grazie. Ciao Vittorio, ti saluto, ciao. Ciao maestro, buona serata. Prendiamo altre due e poi dopo passiamo alla canzone. Pronto? Pronto? Buonasera. Pronto, buonasera, Buonasera. sono Rita dalla Sanità. Come si chiama? Come si chiama? Rita. Carmela. Rita, Rita, buonasera No, sono Rita. Patrizia, tu devi mettere una spicca in terra perché non si sente. Rita allora. Rita gli passo Mauro Caputo. Maestro, buonasera. Buonasera, buonasera Rita. Io sono appassionatissimo di voi. Ma molto gentile, grazie. A me mi piacciono tutte le canzoni sue. Ah. Solamente che io da tanti anni non ho più sentito cantare da voi Vecchia Napoli. Come mai? Vecchia Napoli. Vecchia Napoli. Dobbiamo prepararla, questa è la canzone di Peppino, Io però. Peppino Palumbo, sì. Questa canzone partecipa a un festival di Napoli, classificandomi secondo. Rai 3, sì. È caduta, mi dispiace. Ciao Carmela. Allora, vogliamo andare, ci fermiamo Patrizio con le telefonate? Allora, maestro, penso ci racconta un aneddoto divertente, come ha detto prima, o vuole... Un aneddoto divertente, che una volta io stavo facendo un matrimonio, va bene, e prima che io facessi la canzone per sempre, arrivai in coppa a questo matrimonio e io cantavo canzoni classiche come Pirla Fortunata, canzone appassionata, e cantavo queste canzoni. Stavo poi uno, dice, mi chiamava, certo, vicino al tavolo, un po' timide sempre sono stato, ma vicino, ditemi, ma può cantare qualche canzone napolitana? Anche se può cantare in inglese. Maestro, allora, verso gli anni 80, nel corso del successo, comincia a cantare altre canzoni come A Storia do Pittore di Gennaro Amato e Antonio Balsamo, un altro successo. Sì, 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 sì. Mi alzi un poco, Patrizio, non mi sento. Non so se hanno sentito, detto verso gli anni 80, sempre nel corso del successo, cominciò a cantare altre canzoni come A Storia do Pittore di Gennaro. Altre canzoni di altri autori. Di altri autori, sì. Sì, sì. Storia do Pittore era Gennaro Amato, che ha scritto tantissime belle canzoni, e il maestro Antonio Balsamo. Io una cosa, scusa, ma non hanno maestro Balsamo, prima mi sono scordato di nominare il grande arrangiatore Raimondo Di Sandro. Abbiamo salutato, no? Sì, prima mi sembra che l'avete già Ok. salutato. Allora, Gennaro Amato, che all'epoca mi era la storia dei pittori, l'ha già fatta femmina, velenosamente, ballata mi ha dato tantissime canzoni Gennaro Amato. Velenosamente. Anche, sì. Quella pure mi piace, maestro. Quella è di Gennaro Amato, di Valleroni. Quello è un altro successo. Valleroni è quello che scriveva Una rotonda sul mare. Vito. Il nostro disco che suona. Maestro, un'altra canzone che mi piace a me, in quell'LP velenosamente, tutto quello, mi piaceva sempre anche te. Anche sì, di Enrico Schiano, mi pare che ci sta, se non vado errato. Dopo se ce la facciamo. Senti, ma tu mi dicesti che volevi ascoltare una canzone che era Maranarella. Maranarella. È vero o no? Sì. Ci sta, è vero? La vogliamo ascoltare questo Sì, brano? questo è di? Allora, Maranarella, un attimo Grotta. solo, che vedo, perché questa era un'altra scaletta. Va bene. Non era... Non è importante. Allora, Questo è di Grotta Bruni. Grotta Bruni. Maranarella, Canta il maestro Mauro Caputo. Oè marenarella, io so' felice si chiagne pe' te. Nu pentagramma 'o cielo e note songo 'e stelle, Ciente canzone belle stu mare vo' cantà. Pe' te ca si' regina sto appriparanno 'o trono e 'o trono sai qual è? Na casa 'e sposa ohinè, marenarella, marenarella. Felice 'o mare si tu stai cu me, marenarella. Cantano 'e stelle si stongo cu te, e si l'ammore è bene ca fa male, e si l'ammore è male ca fa bene, pigliate 'o bene, lassame 'o male, ca io so' felice si chiagne pe' te. Padrone 'e Margellina 'ncanta 'e marenare, quanno vicino 'o mare tu curre a te menà, cu na vunnella gialla senza brillante 'ncuollo, si ricca e sai pecché, si nata a mare ohinè, marenarella, marenarella. Felice 'o mare si tu stai cu me, marenarella. Cantano 'e stelle si stongo cu te, e si l'ammore è bene ca fa male, e si l'ammore è male ca fa bene, pigliate 'o bene, lassame 'o male, ca io so' felice si chiagne pe' te. Cantano 'e stelle si stongo cu te, e si l'ammore è bene ca fa male, e si l'ammore è male ca fa bene, pigliate 'o bene, lassame 'o male, ca io so' felice si chiagne pe' te. Marenarella,